Atgyfododd, Efengyl yn wir, Haleluia. Gyda'r cyfarchiad uniongred traddodiadol hwnnw, gaich croesawu chi I gyd yn gynnes iawn I Oedfa Sul y Pasg. Dyma ddarlleniad o Eseia pennod 12 ac yn y cyfieithiad hwn mae'r darlleniad yn dwyn y pennawd Caneuon Moliant. Yn y dydd hwnnw fe ddywedi molaf di o arglwydd, I ti ddigio wrthyf trodd dy lyd, a roist gysur I mi. Wele Duw fy iachawdwriaeth, rwy'n hyderus ac nid ofnaf, canis yr arglwydd dduw yw fy nerth am can, ac ef yw fy iachawdwr. Mewn llawenydd fe dynwch ddŵr o ffynhonnau iachawdwriaeth. Yn y dydd hwnnw fe ddywedi, diolchwch i'r arglwydd, galwch ar ei enw, hysbyswch ei weithredoedd ymysg y cenhedloedd, cyhoeddwch bod ei enw'n oruchaf. Canwch salmau i'r arglwydd, canis enillodd fuddugoliaeth, hysbyser hyn yn yr holl dir. Bloeddia, llefan llawen, ti sy'n preswylio yn Seion, canis y mae Sanct Israel yn fawr yn eich plith. Crist Atgyfodiad, Efengyl yn wir. Haleluia. Yr emyn ydy rhif 550, emyn Cefni Jones wrth gwrs i'r dôn coedmor. Pan oedd Iesu dan yr hoelion yn y fynderoedd chwerwloes, torwyd Beddro ydi obeithion I rai annwyl wrth y groes. Cododd Iesu, nos I trallod, ath yn ddydd.
Gynnar fore Sul, pan oedd y saboth I ddewig drosodd, a hithau'n dechrau gwawrio, dyma Mair Magdalen a'r fair arall yn mynd I edrych ar y bedd. Yn sydyn, roedd daeargryn mawr. Dyma angel yr arglwydd yn dod I lawr o'r nefoedd, a rholio'r garreg oddi ar y bedd ac eistedd arni. Roedd wyneb yr angel yn disgleirio'r llachar fel mellten, a'i ddillad yn wyn fel eira. Roedd y milwyr yn crynu gan ofn, a dyma nhw'n llywygu. Yna dyma'r angel yn dweud wrth y gwragedd, peidiwch bod ag ofn. Dwi'n gwybod eich bod chi'n edrych am Iesu, yr un gafodd ei groeshoelio. Dydy e ddim yma, mae wedi dod yn ôl yn fyw. Dyna'n union beth wedodd byddai'n digwydd. Dewch yma I weld lle bu'n gorwedd. Yna, ewch ar frys a dweud wrth ei ddisgyblion, mae Iesu wedi dod yn ôl yn fyw, ac mae'n mynd I Galilea o'ch blaen chi. Cewch ei weld yno. Edrychwch, fi sydd wedi dweud wrthoch chi. Felly dyma'r gwragedd yn rhedeg ar frys o'r bedd I ddweud wrth y disgyblion. Roedden nhw wedi dychryn, ac eto'n teimlo rhyw wefr. Yna'n sydyn, dyma Iesu neu cyfarfod nhw. Helo, meddai. Dyma nhw'n rhedeg ato, ac yn gafael yn ei draed, a'i addoli. Peidiwch bod ag ofn, meddai Iesu wrthyn nhw. Ewch I ddweud wrth fy mrodyr am fynd I Galilea. Bydden nhw'n cael fy ngweld I yno. Diolch yn fawr iawn I Myrerid am ddarllen am atgyfodiad Iesu Grist o Efengyl Mathew. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd, gweddiwn. Mor rhyfeddol ein diw cadarn yw dy weithredoedd di, mor nerthol y dwyt, yn gyrru ein gelynion ar ffo ac yn roddi I ni waredigaeth dragwyddol. Nerth dynion a balla a'i cryfder sydd dros amser, ond tydi sydd ddew anorchfygol, yn y dwy'n barn I fuddugoliaeth ac yn dymchwelyd dy wrthwynebwyr. Uwchlaw pob dim, datguddiaist faint dawdurdod ac estyniad dy nerth pan godaist dy fab Iesu o'r bedd, gan ddryllio angau a gostwng grym pechod. Hosanna I ti'n oesoedd am dy fawr ddaioni. Bendigedig wyt ti yn dy nerth ac yn dy drigaredd. Nid rhaid I ni ofni diafol, na chrynu rag arswyd uffern mwyach, canis tydi a'n gwaredodd ni, gan ddatguddio bywyd ac anllygredigaeth, ac estyn I bawb a gredo yn dy fab Iesu, fywyd tragwyddol. Wrth lawenhau yn atgyfodiad dy fab ar arglwydd Iesu Grist o'r bedd, gorfoleddwn ger dy fron, am fod bywyd a diogelwch tragwyddol wedi sicrhau I bawb a roes I ffydd a'i gobeith ynddo ef. Cofiwn gyda diolchgarwch am waith a gwasanaeth y ffyddloniaid mewn llawer oes ac mewn llawer gwlad a fi farw yno ti, a gorfoleddwn I bod trwy fuddugoliaeth ein harglwydd dros angau, wedi I dwyn o drallod a siom a phoen y byd darfodedig hwn, i'r llawenydd a gorfoledd a'r harddwch sy'n beunydd yn dy bresenoldeb di. Arglwydd ein Duw, gwelaist yn dda gyfodi dy fab Iesu o dy wyllwch bedd, a'i osod I eistedd ar dy ddyheulaw.
Oth fawr drigaredd, a thrwy'r un gweithredodd nerthol, cod ninnau, o dywyllwch ein pechod, I gyd eistedd a Christ yn y nefolion leodd. Fel y caffom weddill yr amser y byddwn yn y byd darfodedig hwn, weld ei ogoniant ef, beunydd o flan yn llyged, a ryngu bodd I ti, trwy wneithir y gweithredodd da hynny, a baratoest ar yn cyfer. Heddi ar Sul y Pasg o Dduw, rydyn ni'n gwybod yn bod ni yn saff yn dy law di. Dy fod tithau yn cofleidio ni athgariad, dy fod ti wedi dangos I ni. Egos angen I ni I ofni hyd yn oed y beth. Ond dy fod ti yn cynnal ac yn cadw pob un a berthyn I ti yn Iesu Grist. Clyw felly yn gweddiau ni wrth I ni gyflwyno I ti yn hanwyliaid heddi. Bydd gyda'r rhai sydd yn dost. Bydd gyda'r rhai sydd yn galaru, wedi gorfod ffarwelio a gynwyliaid yn y cyfnod hwn. Bydd gyda'r rhai sydd yn pryderu. Y rhai na wyddant sut fedra nhw ymdopi yn yr amgylchiadau maen nhw'n cael I hunain ynddi nhw. Cynnal di bob un o Dduw, ac dangos iddynt dy wen tragwyddol. A mynd I ofyn y pethau ma I gyd yn enw Iesu, y mab atgyfodedig, ceidwad bywyd a orchfygodd farwolaeth, ac yn ei enw. Amen. Dyma ni felly yn gweddio gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd, gan ddweud, ein tad, hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau I ni ein dyledion, fel y maddeiwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni I brofedigaeth, eith yr gwared ni rag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Y garreg fawr na to. Chi'n cofio wrth diwetha pan o'n i'n ystyried o'r orymdaeth fuddugoliaethus I mewn I Jerusalem. Fynws Iesu a bydde'r cerrig I hunain yn llefen o orfoledd tase'r dorf yn cael ei distewi. Wel, fel nes I awgrymu, yma yn y darlleniad ar Sul y Pasg, mae'r garreg oedd wedi selio'r bedd bellach yn ware I ran unwaith eto. Nôl yn y darlleniad ar Wener y Groglith, mae'r sôn ar ddiwedd pennod 27 am Joseph o Arimathea yn treiglo maen mawr wrth ddrws y bedd. A drannodd wedyn ni ar fore Sadwrn mae'r awdurdodau Iddewig crefyddol yn mynnu dod, a maen nhw'n diogelu'r bedd, medd Mathew, trwy selio'r maen a gosod gwarchodlu wrth law. Ond yn y darlleniad glwson ni yn gynharach yn yr Oedfa, mae'r maen yna, mae'r garreg a osodwyd yn ei le, a seliwyd yn ei le bellach
yn cael ei symud. Dyma beth glywon ni yn gynharach. A byd ei argryn mawr, dath angel yr arglwydd i lawr o'r nef, ac aeth at y maen, a'i dreiglo i ffwrdd, ac eistedd arno. Yr oedd ei wedd fel mellten, a'i wisg fel eira. Yn ei dychryn o'i weld, crynodd y gwarchodwyr, ac eithant fel rai marw. Ond dyma Efengyl y Pasg. Bod y gwragedd yn sefyll ger llaw yn ôl Mathew pan ddigwyddws hyn i gyd, mae'r angel yn dod â newyddion da iddyn nhw. Tefarodd yr angel wrth y gwragedd. Pidwch hwy a gofni, meddai. Gwn mae ceisio Iesu a groeshoeliwyd yr ydych. Nid yw ef yma, oherwydd y mae wedi ei gyfodi, fel y dywedodd y byddai. Dewch i weld y man lle bu'n gorwedd. Mae hi yn gyfnod yn y dyddiau hyn, lle mae bobl yn ofni, lle mae bobl ddim yn deall beth sydd yn digwydd. Bobl rai ohonyn nhw yn dweud o herwydd yr ynysu yma yn cartrefi bod i iechyd meddwl nhw yn cael ei effeithio. Felly se seiliau bywyd wedi cael eu cymryd oddi tano nhw. Ond heddi, ar y dydd arbennig hwn, allan fwy nag unrhyw ddwrnod arall, hymedrwn ninnau gymryd cysur yng ngeiriau yr angel yn llefaru wrth y gwragedd. Pidwch chi a gofni. Pidwch chi a gofni hyd yn oed os yw'r daeargryn gweitha wedi dod a chymryd y llawr oddi dan eich trad chi. Pidwch a gofni hyd yn oed pan mae pethau yn ymddangos i bod nhw wedi mynd yn dywyll ar y byd ni. Pidwch a gofni, achos mae grym atgyfodiad Iesu, yr un mor rymus heddi ag y bu eriod. Yr Iesu hwnnw nath pan dreiglwyd y maen a ddath mas o'r bedd yn fyw, ddangos i ni beth oedd gwir ystyr bywyd. Bywyd ynddo fe, bywyd heb ofn mwyach, bywyd am ei fod ef yn mynd o'n blaenau ni ac yn paratoi pob cam o daith bywyd i ni. Bod pethau'n gallu'r ymddangos yn anodd, rydyn ni'n gwybod i fod gyda ni, a mi fydd gyda ni bob amser. Do, mi fynws yr angel, peidiwch hwy a gofni. A phan ddath wedyn Iesu ar draws Mair a Mair Magdalen yno yn yr ardd a'i cyfarch nhw, mae Iesu hefyd yn ategu geiriau'r angel, peidiwch a gofni. Peidiwch ninnau a gofni, felly, boed oherwydd Covid-19 neu ba haint neu bla bynnag sydd yn byd ni. Peidiwch ninnau o gofni. Mae Iesu gyda ni. Mae Iesu yn dal ni. Crist a gyfododd, ef a gyfododd yn wir. Hallelujah. Yr emyn ola yw 562. Geiriau i elbydru wrth gwrs gyda tôn adnabyddus iawn handel Maccabeus. Crist a orchfygodd fore'r trydydd dydd, cwdodd ein gwaredwr daeth o'r rwymau'n rydd, gwisgodd i ogoniant sydd yn ddisglair iawn, wedi gweld ei harddwch, ninnau lawen hawn, emyn 562.
Wel, diolch yn fawr am ymuno gyda ni yn yr Oedfa heddi. Mae wedi bod yn oedfa bendithiol iawn, a byddwn ni'n dymuno ar yn rhannu i gyd i ddiolch i'r Parch Aled Jones am y gwasanaeth, a hefyd diolch ar hyd y myfyrdodau ni wedi gael. Diolch i cerddorfa Howard Lon yn ogystal. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n ddiogel, ac os fydd angen unrhyw gymorth, cysylltwch arno ni fel swyddogion, wnawn ni'n gorau i'ch helpu chi. Ond unwaith rhagor, diolch yn fawr iawn i'r Parch Aled Jones am ymroddiad i'r gwaith a'r camau mae wedi gymryd i sicrhau bod ni'n cael oedfaon. Diolch. Diolch yn fawr iawn i Keith am y geiriau caredig a pwrpasol yna. Dyma adnod o lythyr cyntaf Pedr. Bendigedig byddo Duw a Thad ein harglwydd Iesu Grist, o'i fawr drigaredd, be barodd ef ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Gweddiwn. Cariad yr arglwydd Iesu a'n tyno at o'i hun, gallu'r arglwydd Iesu a'n nertho yn ei wasanaeth. Llawenydd yr arglwydd Iesu a lanwo ein heneidiau. A bendydd Duw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo arnom yn awr ac am byth. Amen.